Hello guys, jan hi chu ka YouTube sum hung lut in, jan chu tu jan ti hi tan tin, mi dingin lhom lheh jong le kei dinga ka khohna a pang thei hi jeh in ka kipah mama in atam pon, 14500 ahi in, hung lutna chu 560 batam ahi in. Jan hi chu 10000 ka la doh in, ka kipah jal a kin vetsah diu hin, kin so diu hin, chu hi, ipi hile, nangho support, nangho ngailut ka chan jal hi jeh in nachung uva kipa thu kahin phong in. Mabana jong atam lodoh ho banga, lhaseh a 50K, 1 lakh ti ho kin lodoh dingin, nei kithopi uvin lang. Lhom lheh jong le ja kin lodoh thei jong nangho jal hi jeh in ka kipah in. Ajeh chu kei hi YouTube hi kana active lou, Facebook bou kana active, Instagram toh. Facebook hi sum kana ha mu jeh in apa chu Eploma thil ho ka kipost kha jeh a, avel vel a disable ei bolpeh uva. Ka bol jong le pha thei talou. Pha dam phalou dam khe talou. Kol ho vang khu kibol phat phat na ka bet na ka bol jong tu chana kan na lou hin. Tua ka account thah pa, Facebook account pa hi hile, followers jong lhom cha bou, sum jong lhom. 1 month a hi 5K, 4K, 3K ti ho bep bou kilodoh jou. Followers jong 13K ho bou hi in. Hia chu YouTube lang khong active in, lhom lheh jong le jat kin kimu hi tu chung pa jong hi ka kipah in, tu chung pa kei dinga hi ka mu tam dom pen hi, tila chu 8000, 9000 ti ho bou ka mu jou jeh in na. Ipi le kin vetsah diu ahi in na. Na ve uvin lang kahin sim ding ahi. Nangho, min na nangho jong na sum na so so jeh un kin jong kahin so ding atam hi jong le. Kin sim na jan hi ka la doh ahi in. Chua kho. Kahin sim ding ahi in. 500, 1000, 1500, 2000, 2000, 2000, 2500, 3000, 3000, 3500, 4000, 4500, 5000, 5000, 5500, 6000, 6500, 7000, 7500, 7500, 7500, 8000, 8500, 9000, 10000, 10000. Jat hi, hi jat hi ka la doh chu. An umsa hi, ka la ana a chu hi. Facebook a chu lhom cha bou ka mu in, Facebook a hung doh ho ahi tan tin ka mang hi tan tin ka ti, ve avin Facebook a ka mu. 100, 1000, 1500, 1200, 2000, 2500, 2500, tua 100 khat note. 2500, 3000, 3000. Jat hi 13000 ahitan. 13000 toh a ni jot khat non sin kit ute. Chi Facebook a kamu, chi YouTube a kamu tu chu. Tan 13000 hi in, YouTube a chu 14500, 10000 ka loi doh, chi Facebook a kamu hi a. Facebook a tu chu lhom a lhom, chi la 4000, 5000 kamu, tu a kikang ni kang tha pa, a sipa a chu 18,000, 15,000 ho kana mu lou ji. Jat hi ahi in, tu a hi 100, 200 not ho. Hin sim tha ing kate. 200. 200. 200. 200. 400. 600. 600. 600. 700. 800. 900. 1000, 1000. 1500. 1500. 1500. 1500. 1500, 1700. 1800. 1900. 1900. 2000. 2000. Guys, tuchung ka Facebook a sum kamu lhom val na. Ka gel gel a hile, Facebook a chu ka ladoh lou joh hi chi. Ka 3000 pa chu ka Facebook a hilou va. Ka khiman joh hi, ka khiman joh tu masanga chu hi na. Ka kijoh lha in, hijeh a chu Facebook a le le hile 3000 kitoh chet din chu hi val tha ho. Tua chu ka gel le ka hin gel doh hi. Hi ni ka kijoh in na. Tu masanga chu 3000 man le 2000 man khat. Chi man chu ahi e. Hi man joh hi nei he thim Facebook a chu hi poi. Facebook a chu ka ladoh lou la hi, guys. Chan chu hi ka kipa jal a so ka hin bol hi in, ban nong hin support kit uvin lang, ki support to, ki to sot to hitin. Ahi ka kipah val jeng e, maban teng a hi jong le. I lolhin dingin ki support to tin, ki tao kop to jing u hite, guys, chan chu hi ni va ki sei nom. Bye. Mun ni a ka koi a na. Chi sum bag a ka koi a, khat ni cha a ka koi a, chu hi cha a ka koi. Ka hin het lut ding ahi. Chong hen lut kit ning ka ting, 500 hi, chom a ga koi doh kit ning ka ting. 1000. Hoi. Hung ai chu di o ga, mai ma ka bol a video. I ka dei chu. Hiche hi. Sakhao kiko le le ji pa hin. Ka koi ka ting 1000 hi. Hicho hi purse amin na kaman pa hin ga kikoi in kata. Kipa an ga kikoi nge. Chan chu hiti na guys, nahon jong sum naso so ji uva namu teng le kathangsa kia lhom lheh vanga kahin so hi, chan chu tai, bye, tuni video sum, bye bye.